Hey chicos, esta noche vamos a despertar junto al Nilo. No hay despertadores ni móviles vibrando sobre la mesita. Solo el murmullo del agua que se desliza perezosa, reflejando un sol que apenas asoma, pero ya promete arder. A tu alrededor, el aire huele a cebada, a barro húmedo y a sudor antiguo. En el horizonte, hombres y mujeres se mueven como siluetas doradas entre los campos inundados. No tienes muy claro cómo has llegado aquí, pero algo te dice que sobrevivirás, o quizá no, a un día cualquiera en el Egipto más antiguo. Antes de seguir, tómate un momento para darle like al vídeo y suscribirte, pero solo si de verdad disfrutas lo que hago aquí. Y mientras lo haces, cuéntame en los comentarios desde dónde me escuchas y qué hora es allí. Ahora, baja las luces, enciende un ventilador para ese suave zumbido de fondo y vamos a sumergirnos juntos en el viaje de esta noche. El día amanece cuando el Nilo aún bosteza. Te incorporas sobre una estera de juncos, estirando los brazos entumecidos, y notas cómo el aire cambia, del fresco de la madrugada al primer soplo cálido del desierto. Frente a ti, una fila de trabajadores camina descalza hacia los canales, cada uno con un cesto de cebada colgando del hombro. No van a hacer pan ni sopa, van a crear la bebida que sostiene a todo un pueblo, la cerveza. Pero no una cerveza fría y burbujeante como la que conoces. La suya es espesa, tibia, viva, casi se mastica. El suelo tiembla con los pasos de los bueyes y el crujir de las carretas. Escuchas el chasquido del mimbre, el chapoteo del barro y el zumbido constante de los insectos que nunca descansan. Un capataz te lanza una mirada rápida que significa trabaja o el sol te castigará. Tomas una cesta y sigues al grupo, hundiendo los pies en el fango templado. El Nilo, generoso y caprichoso, da vida y la quita a la vez. Sin su agua, no habría cosecha. Con demasiada, las casas se ahogan. De ese equilibrio nace la magia, la cebada que pronto será pan y luego cerveza. El aroma de los granos recién recolectados te llena las fosas nasales. Son pequeños, duros, ligeramente verdes en las puntas. Los egipcios los tratan con una mezcla de respeto y miedo. Saben que dentro de cada semilla duerme un dios diminuto. Los historiadores aún discuten si la cerveza fue accidente o milagro. ¿Alguien olvidó un trozo de pan húmedo bajo el sol? ¿O fue un sacerdote curioso quien descubrió la fermentación? Aquí nadie habla de ciencia. Hablan de bendición. El aliento de los dioses, murmura un anciano mientras lanza un puñado de grano al aire como quien siembra buena suerte. Avanzas entre los surcos donde el agua refleja el cielo. El barro se te mete entre los dedos, pero hay algo hipnótico en ese ritmo. Cada paso suena como una nota en una canción sin principio ni fin. Uno de los campesinos tararea una plegaria. Ra ve, Ra escucha, susurra entre dientes. Te unes sin saber lo que dices, y por un instante sientes que participas en un rito que lleva miles de años repitiéndose. Tal vez las mismas palabras resonaron cuando los primeros brotes de cebada asomaron bajo el mismo sol. Una mujer joven te ofrece un trozo de pan duro y una jarra de agua turbia. El agua sabe rara, el pan es seco. Falta algo esencial, falta la cerveza. Aquí no es un lujo, es alimento, medicina y oración líquida. Los trabajadores ríen entre bocado y bocado, sabiendo que al final del día, el brebaje dorado les devolverá la energía robada por el calor. Tú ríes con ellos, aunque entiendes solo la mitad de lo que dicen. El sol sube y el aire huele a vida. Ves cómo extienden los granos sobre telas de lino para secarlos. Los niños corren espantando pájaros con palos y carcajadas.
Todo parece un caos coreografiado. Cada quien sabe qué hacer. En medio del bullicio, un gato se pasea con la elegancia de quien se sabe sagrado. Lo acaricias y ronronea, complacido, como si aprobara tu torpe intento de integrarte a este mundo tan antiguo como el tiempo. Más allá, las pirámides se alzan, quietas, inmensas, como si vigilaran el trabajo de cada campesino. No son tumbas mudas, sino montañas de sudor y cerveza. Sin ella, ningún obrero levantaría ni un bloque. Los escribas, con plumas de caña, anotan en tablillas de barro cada saco de cebada entregado al taller. Sus jeroglíficos parecen bailar con precisión matemática. Sin cebada, sin dioses, bromea uno sin levantar la vista. Quieres preguntarle si exagera, pero un enjambre de mosquitos te hace desistir. Quizá no exagera nada. Mientras el calor se vuelve insoportable, los trabajadores se cubren la cabeza con trapos húmedos. Algunos mastican raíces para engañar el hambre. Tú observas, empapado de sudor y polvo, pero extrañamente tranquilo. Hay algo casi espiritual en la monotonía. Aquí nadie consulta relojes. El tiempo se mide por la sombra que proyecta tu cuerpo y el tono del cielo. Te das cuenta de que el mundo moderno, con su ruido y su prisa, ha olvidado esta cadencia. Aquí todo fluye al ritmo del Nilo, del grano y del corazón cansado del pueblo. Por un momento, cierras los ojos. Escuchas el rumor del viento entre los juncos, el chapoteo de los pies, los susurros de plegarias. Sientes que podrías dormirte allí mismo, bajo el mismo sol que ha visto pasar milenios. Pero no todavía. La jornada acaba de empezar y pronto aprenderás cómo ese humilde grano será triturado, mezclado y transformado en un milagro espumoso. Respira, estírate y sigue caminando junto al río que nunca se detiene. Porque esta historia y esta noche dorada junto al Nilo apenas está comenzando. El sol ya está alto y la luz cae con tanta fuerza que parece disolver las sombras. Sigues caminando entre surcos y juncos, mientras un grupo de hombres arrastra sacos de cebada hacia una zona más seca, cerca del pueblo. Allí, bajo toldos de lino, se escucha el golpeteo rítmico de piedras contra piedra, el canto diario de los molinos. La harina de cebada, fina como arena dorada, flota en el aire y se pega a la piel. Respiras despacio y sientes el sabor del polvo en la lengua. Un gusto entre pan viejo y tierra caliente. Los trabajadores te saludan con un gesto breve. No hablan mucho. El calor y el esfuerzo consumen las palabras. Una mujer mayor se encarga de supervisar la molienda. Sus brazos, fuertes como los del río, empujan la piedra circular con precisión, mientras tararea una melodía monótona, casi hipnótica. Así se despierta al grano. Te dice con una sonrisa sin dientes: no sabe que acabas de aprender tu primera lección de alquimia egipcia. Antes de beber a los dioses, hay que hacerles sudar. 3 days, 3 souls. Junto a otro joven que muele con ritmo constante. 3 Él days, te enseña cómo 3 girar la souls. piedra, cómo mantener el movimiento fluido, sin pausa ni brusquedad. Cada vuelta desprende un olor tibio, una mezcla de cereal y esfuerzo. Los granos se quiebran, se transforman en una masa que pronto servirá de alimento y ofrenda. Sin molienda no hay milagro, te dice entre risas. Su frente brilla de sudor y la harina le cubre las mejillas como si fuese una máscara pálida. A tu alrededor, la vida transcurre con una lentitud extraña. Ni un reloj, ni un ruido metálico. Solo el roce de las Without piedras us, y they el would murmullo only de have plegarias. sad water. A lo lejos, los niños juegan entre montones de cebada. Algunos lanzan Without us, pequeños they would puñados al only aire have sad para ver water. cómo el viento los arrastra hacia el río. Uno de ellos grita: «¡Los dioses beben primero!».
y todos ríen. A veces, en la simplicidad de un gesto, hay más religión que 1000 templos. El polvo dorado forma una nube visible sobre el taller. Te das cuenta de que, en cierto modo, estás respirando la cerveza antes de que exista. Cada partícula que entra en tus pulmones es una promesa líquida de una historia futura. Algunos historiadores todavía debaten si el proceso de molienda era completamente manual o si existían mecanismos rudimentarios de palanca. Pero aquí, en esta versión viva del pasado, tus brazos son la única tecnología. Y te duelen, mucho. De vez en cuando, un escriba pasa para contar las cestas de grano ya molido. Anota con calma, sin prisa, como si cada número tuviera peso divino. Los egipcios lo registran todo: los callos, las manos, el sudor. Para ellos, nada es insignificante, porque nada escapa al ojo de los dioses. Te preguntas si alguien, dentro de miles de años, anotará tus propios movimientos con el mismo cuidado. Quizás lo haga el algoritmo de YouTube, pero dudo que The sea gods tan also poético. spill Un sometimes. esclavo joven llega con una jarra de agua. Bebe, The te gods dice, also spill y aunque sometimes. el líquido es tibio y algo turbio, sabe a alivio. El sudor te resbala por la espalda y tus brazos tiemblan del esfuerzo. A tu lado, la mujer mayor sigue moliendo sin detenerse, como si su fuerza viniera de la tierra misma. Le preguntas si alguna vez se cansa. Claro, responde sin dejar de girar la piedra, pero el grano no espera. Y si esperas They tú, say the el first grano beer se was a duerme. gift from the gods. No sabes si Spilled lo dice sunlight como captured in a advertencia o jar, como meant to poesía. soothe the En weary este heart. mundo, ambas cosas suelen ser lo mismo. A mediodía, los rayos del sol se vuelven casi sólidos. Algunos trabajadores cubren sus cuerpos con barro húmedo para mantener el frescor. Otros se refugian bajo las sombras improvisadas de las palmas. Tú observas cómo un anciano coloca cuidadosamente la harina obtenida en grandes cestas de lino. Cada una se ata con una cuerda y se marca con un símbolo. Un triángulo para la cerveza común, un ojo para la cerveza de los templos y un pequeño halcón para la cerveza de ofrenda. No hay etiquetas ni marcas, pero el sistema funciona con precisión sagrada. De repente, Fermentation un grupo de cannot be hombres rushed. se detiene. Just like life Algo ha itself. ocurrido. Todos se acercan a una de las cestas. Dentro, Fermentation un cannot puñado de be grano rushed, se ha just humedecido like por life accidente. itself. El capataz frunce el ceño, pero el anciano sonríe. Que los dioses decidan, dice, y deja la cesta al sol. No lo sabes todavía, pero acabas de presenciar el principio de la fermentación espontánea, la primera pista de lo que los egipcios llamarán la respiración. El trabajo continúa hasta que el sol comienza a bajar. Las piedras Now se you are enfrían, truly part el of the aire batch. se suaviza y el cansancio se vuelve una caricia pesada. En tus brazos, Now you el are dolor se truly part of the transforma en un batch. pulso constante, como si tu cuerpo marcara el ritmo del molino. No es agradable, pero tiene algo adictivo. Al caer la tarde, el capataz anuncia el descanso. Todos sueltan las herramientas y se sientan en el suelo, respirando al unísono. Por un instante, reina un silencio absoluto, roto solo por el sonido del Nilo a lo lejos. Una mujer reparte pan con cebolla y una jarra con un líquido turbio. No es cerveza aún, sino una mezcla previa, mitad grano, mitad agua. La bebes con desconfianza y te sorprende el sabor. Ácido, pero refrescante. ¡Pan líquido!, murmura el joven que trabaja a tu lado. Es solo el principio, pero ya calma la sed. Te ríes suavemente y piensas que esa frase podría describir toda la historia humana, siempre bebiendo comienzos, nunca finales. Mientras el cielo se tiñe de cobre, el anciano vuelve a mirar la cesta que había dejado al sol. Un olor nuevo flota en el aire, dulce, cálido, ligeramente alegre. Sonríe satisfecho.
parece que los dioses aceptaron la ofrenda. Nadie entiende del todo lo que ha pasado, pero todos lo celebran. En la superficie del grano humedecido, pequeñas burbujas comienzan a moverse. No lo saben aún, pero acaban de abrir una puerta que jamás volverá a cerrarse. Y tú, con los brazos cansados y la garganta seca, sientes que también has aprendido algo. A veces, los milagros no hacen ruido, solo huelen bien. La noche cae Do con una not drink lentitud it. dorada Blow y el upon aire it. del Nilo se vuelve espeso, casi dulce. Duermes mal sobre una estera que Do huele not a drink humo it. y cebada Blow seca, upon it. y al despertar el sol ya golpea otra vez. A lo lejos, los molinos vuelven a sonar. Las piedras giran como si nunca hubieran parado, como si incluso mientras dormías alguien hubiera seguido girando el mundo. Hoy no vas a observar, hoy te toca trabajar. Un joven te entrega una piedra This redonda is how y we dice give con una thanks sonrisa for what does cansada, not yet "Verás exist. cómo duele, pero luego te gustará". No está bromeando. En cuestión This de is how we minutos, give thanks el for what movimiento does se not vuelve yet automático, exist. casi hipnótico. Empujas la piedra, la harina se desliza, los músculos se quejan. El ritmo lo marca tu respiración. Inhala, empujas, exhala, recoge. Te conviertes en parte de la máquina más antigua de la humanidad. El polvo de cebada te cubre las manos, la cara, los brazos. Si te lames los labios, sabes a pan crudo. La mujer que viste ayer te enseña a mantener el ritmo sin romperte la espalda. Su voz es ronca, pero amable. No luches contra la piedra, muévete con ella. Sigue su consejo y poco a poco la piedra parece flotar. Cada vuelta te acerca al secreto del sabor del pan y del cansancio. A tu alrededor, el aire vibra con un murmullo constante. Algunos cantan, otros cuentan chistes que no entiendes, pero el tono es universal. El humor del agotamiento. Alguien grita que su piedra tiene vida propia y otro le responde que es un dios en prácticas. Te ríes. En ese momento comprendes que incluso en el trabajo más repetitivo hay espacio para la risa. Los historiadores aún discuten si los egipcios veían su trabajo como castigo o como devoción. Tú sospechas que era ambas cosas. Un capataz pasa y observa tus manos. Asiente sin decir palabras, lo que aquí equivale a un elogio. Te señala con la barbilla una serie de vasijas de barro colocadas a la sombra. Dentro de ellas, la harina mezclada con agua reposa durante horas. Te acercas curioso. El líquido es turbio, espeso, con un olor entre cereal y fermento. Las burbujas suben lentamente a la superficie, explotando en silencio. Te preguntas si eso también es vida. Todavía no es cerveza, te explica el capataz. Primero, tiene que soñar. No sabes si lo dice en serio, pero la imagen te gusta. Un líquido que sueña antes de despertar como bebida. En cierto modo, todo el taller parece. Los violinos giran con cabeza, los sombreros se mueven despacio y el calor hace que las sombras tiemblen como fantasmas. A mediodía, un grupo de mujeres llega con cestas de pan. Son panes pequeños, redondos, más duros que piedras. Algunos están quemados por fuera y húmedos por dentro. Los parten con las manos y los echan dentro de las vasijas. El pan se deshace, formando una masa espesa que pronto empezará a fermentar. Una de las mujeres te guiña un ojo. El secreto está en el pan dormido. Mientras observas, el olor cambia, se vuelve más intenso, más vivo. La mezcla respira, literalmente. Las burbujas aumentan, el color se oscurece. Te preguntas si alguien entiende lo que está pasando y la mujer responde antes de que preguntes. No lo entendemos, pero funciona. En su voz hay una confianza antigua, la fe de quien no necesita teorías para reconocer un milagro. Fresh from the oven. De repente, un ruido te saca del trance.
un joven deja caer su Ah, piedra a true y se gift corta of un dawn. dedo. Nada Fresh from grave, the oven. pero la sangre mancha el polvo de cebada. Eso da Ah, sabor. a true gift Dice of alguien, dawn. y todos ríen. El herido se encoge de hombros y vuelve al trabajo. En este mundo, This el dolor is no se truly dramatiza, magnificent bread, se my friend. acepta, se mastiga, se mezcla con la harina y sigue adelante. This Un gato is truly salta magnificent sobre una bread, de my las friend. vasijas y mete la pata. Todos gritan, pero la mujer mayor solo ríe. Es buena señal. Mase está de nuestro lado. La diosa gata, protectora del hogar y de la alegría, tiene hoy su bendición líquida. Historiadores aún discuten si los egipcios veneraban realmente a Marte por la cerveza o si la coincidencia felina fue un accidente The gods simpático. themselves must enjoy a taste of this. Con ese gato lamiéndose la pata llena The de gods mosto. themselves must Nadie enjoy a duda taste de of que this. el cielo acaba de sonreírles. La tarde se va llenando de olores. Pan caliente, grano tostado, sudor y humo. Te das cuenta de que ya no puedes distinguir dónde termina el cuerpo y empieza el trabajo. Todo forma parte del mismo ritmo. A good En un omen, rincón, un indeed. joven afina una flauta de caña y toca una melodía suave. Algunos se duermen. A good Otros omen, tararean. indeed. La música flota sobre el polvo como una promesa. Cuando el sol baja, el capataz the revisa las vessels vasijas. now. Mañana estará listo para el mixture fuego. awaits Dice its warmth. satisfecho. Entonces, los dioses tendrán sed. La Heat frase the suena vessels solemne, now. pero al mismo tiempo The cotidiana. mixture awaits Como its quien warmth. anuncia que la cena estará lista. Tú observas las manos cubiertas de harina, las pieles quemadas por el sol, los ojos cansados que aún brillan con orgullo. Esa noche, antes de dormir, piensas en el sonido de las piedras moliendo el grano. Es un sonido que no se apaga ni siquiera en tus sueños. Quizá sea eso lo que los antiguos llamaban eternidad, algo que sigue girando incluso cuando tú descansas. Cierras los ojos. En algún lugar el Nilo respira y tú, con los brazos doloridos y el olor a pan en la piel, sientes que el tiempo se va deteniendo. El amanecer se filtra entre las cañas como un hilo de fuego. Te despiertas con los sonidos familiares, el chapoteo del Nilo, el zumbido de los insectos, el roce del lino contra la piel. Hoy el aire huele distinto. Hay algo más dulce, más prometedor en el ambiente. El taller está despierto antes que el sol. Todos se mueven con una mezcla de prisa y reverencia. Es el día en que el pan deja de ser pan y se convierte en pan líquido. Caminas entre vasijas cubiertas con telas de lino húmedo. Debajo, el olor es intenso, una mezcla de cereal, humo y fruta fermentada. El líquido burbujea suavemente, como si respirara. Una mujer destapa una de las tinajas y te invita a mirar dentro. La superficie es espesa, dorada, salpicada de trozos de pan flotante. Aquí empieza la bebida del sol, dice con una sonrisa, y termina la paciencia de todos. Los panaderos trabajan cerca, bajo un toldo que apenas filtra el calor. Sus hornos, hechos de barro y piedra, parecen monstruos Ra bostezando must have a fuego. sweet tooth today. Amasan la harina molida con agua y la forman en pequeños panes. Algunos los Ra dejan must cocer have a poco sweet tiempo tooth para que today. queden húmedos en el centro. Otros los secan hasta el punto de casi carbonizarlos. Esos, los más duros, serán los que se deshagan luego en agua caliente. La lógica parece absurda. Hornear para después deshacer. Pero funciona. Uno de los panaderos te ofrece un pedazo de pan recién sacado del horno. Está demasiado caliente, pero lo pruebas igual. La textura es densa, el sabor intenso. Te arde la lengua y él se ríe. ¿Eso es el sol atrapado? No exagera. El pan egipcio sabe a tierra, a fuego y a eternidad. No hay mantequilla ni miel, pero tu cuerpo lo agradece como si fuese oro comestible. A un lado,
Los aprendices trituran los panes viejos en grandes cuencos, vertiendo agua del Nilo It is strong, para yes? formar una masa. La remueven con palos de madera lentamente hasta que el líquido toma el It color is de la strong, arena yes? mojada. Pan líquido, murmura uno, la bebida de los pobres y de los dioses. Y es cierto, tanto los obreros de las pirámides como los sacerdotes del templo beben la misma cerveza masa, solo que en diferentes vasijas. Mientras observas el proceso, un gato se pasea sobre las mesas. Nadie lo echa. Los gatos son casi supervisores aquí. Si uno bebe del líquido, se toma como buena señal. Si lo evita, todos rezan. Ellos ven lo que nosotros no, dice una anciana, y te guiña un ojo. Quizás sea superstición, pero la lógica egipcia tiene una poesía que desarma. Si los gatos duermen tranquilos, el universo también. El capataz da la orden de calentar las primeras tinajas. No hay fuego directo. Usan brasas suaves para que el líquido no hierva, solo respire. El olor se vuelve más profundo, casi a miel. Te mareas un poco. No sabes si por el calor o por la intensidad del aroma. Una nube de vapor envuelve el lugar. El aire se vuelve espeso, dulce, adormecedor. Alguien tose, otro ríe, y tú te sientes dentro de una sopa de historia. Los historiadores modernos aún discuten si este proceso era exactamente igual al de la fermentación actual, o si se trataba más bien de una maceración sin control. Algunos creen que los egipcios entendían más de química de lo que admitimos. Otros piensan que era pura intuición. Pero mientras miras esas manos sumergidas en la mezcla tibia, entiendes algo. No hace falta entender la magia para respetarla. Un niño corre trayendo dátiles secos. Los aplastan y los mezclan con la masa. El dulzor natural del fruto servirá de alimento para las levaduras invisibles. Claro que ellos no lo saben. Creen que es para complacer a los dioses. Ra tiene gusto por lo dulce, dice uno. Y si no, que se acostumbre. Todos ríen. Es el tipo de humor que solo se entiende cuando llevas horas trabajando bajo un sol que podría derretir piedras. Now A media comes the tarde, most delicate el primer part. lote se retira del fuego. Las mujeres lo filtran con telas gruesas, dejando atrás los trozos Now de pan. comes the most El delicate líquido part. resultante es turbio, pero hermoso, como un atardecer en miniatura. Lo pruebas. Es ácido, tibio, un poco amargo. Tus labios se arrugan, pero el sabor te despierta algo antiguo, casi animal. La mujer se ríe al ver tu cara. Tranquilo, la primera vez siempre sabe a castigo. Every house has its Luego, own a recipe. recompensa, el capataz llena pequeñas jarras de barro con la bebida y las deja alineadas sobre una mesa. Every house has Que its se own enfríen recipe. con la noche, dice. Mañana los obreros tendrán fuerza y los dioses estarán contentos. Se hace un silencio respetuoso. Nadie toca las jarras. Es como si cada una contuviera un pedazo del sol embotellado. Al caer la tarde, el aire del taller se enfría un poco. Los trabajadores Desert se flowers. sientan a comer pan y cebollas, mirando el río. Las jarras siguen allí, brillando con luz Desert propia bajo la flowers. luna. Te quedas quieto, escuchando el crujido de las brasas, el sonido de las risas lejanas. Sientes que algo grande ha sucedido, aunque todavía no tenga nombre. Mañana, ese líquido será cerveza. Pero esta noche, aún es sueño. El amanecer tiene hoy un olor distinto. El aire está más denso, casi dulce, como si el propio Nilo respirara miel. Las jarras reposan bajo la sombra, envueltas en lino húmedo. Al acercarte, Taste escuchas un sonido changes with the apenas soul. audible. Pop, pop. Pequeñas burbujas que suben a la superficie. Taste Está viva, changes dice with el the soul. capataz, y todos asienten como si hablaran de un recién nacido. Levantas una de las jarras y observas el interior. El líquido se mueve por sí solo, vibrando suavemente.
Nadie sabe explicar por qué. Son los dioses del aire, murmura la mujer mayor, la que siempre ríe sin Second, dientes. Soplan it su brings aliento luck. y el grano despierta. Es una explicación sencilla, pero hermosa. Los Second, historiadores modernos it brings la luck. traducirían en términos de levaduras y fermentación, pero esa palabra aún no existe aquí. Aquí solo existe la fe One of the y jars la has turned intuición. bitter. El olor es fuerte, casi agresivo. Notas el ácido del fermento mezclado con el One of the dulzor de jars los has turned árboles. bitter. Los trabajadores lo perciben también y sonríen. Es la señal. Cuando huele a pan y a trueno, está lista, dice uno de ellos. Tomas nota mental, pan y trueno. Quizás la definición más poética de la química que escucharás en tu vida. Durante horas, el taller se llena de movimiento. Las tinajas se abren, se remueven, se filtran con paños gruesos. Los trozos de pan flotan y giran en el líquido como pequeños barcos. Algunos se hunden, otros desaparecen. El capataz observa el color, la textura, la espuma. Demasiado tranquila. Necesita más aire. Entonces, algo curioso sucede. Los trabajadores comienzan a cantar. No una You must canción de treat them like trabajo, men, sino un canto with suave, attention, casi but without una begging. nana. Para que respire, explica uno, y tú observas. You must treat them like fascinado, men, cómo with el aire attention, vibra, but without cómo las begging. burbujas aumentan. No sabes si el sonido afecta al proceso o si simplemente ayuda a la paciencia. Pero hay algo profundamente humano en esa escena. Gente cansada, sudando, cantando a un líquido que ni siquiera entienden. A mediodía, el sol golpea tan fuerte que Then el you aire let it parece go. líquido Some también. batches do not wish El to be born. capataz ordena que cubran las jarras con ramas frescas. Demasiado calor las enfadará. Then you let it go. Dice, y lo Some dice en batches serio. do not wish to Cada be jarra born. se trata como una criatura sensible. Los egipcios creen que si la cerveza se estropea es porque el espíritu del grano se ha marchado. Y para traerlo de vuelta hacen ofrendas pequeñas. Una flor de loto, una pizca de miel, una palabra amable. Una niña pasa entre los trabajadores dejando pétalos sobre las tinajas. Para que no se duerman los dioses, dice. Now we Nadie la listen. corrige. Aquí, la línea entre religión y receta es tan delgada que ni el viento se atreve a cruzarla. Now we Te listen. das cuenta de que el tiempo se ha vuelto lento. Nadie tiene prisa. El proceso ocurre cuando quiere, no cuando se le exige. El capataz te cuenta una historia. Una vez, un lote se fermentó tan rápido que explotó una tinaja. Desde entonces, siempre dejan una flor encima para que respire. If y the no bubbles grite. make noise, Te ríes. the y gods él are still también. here. Créeme, añade, prefieres oler la cerveza que escucharla gritar. If the bubbles make Los noise, historiadores aún debaten The gods are si las still here. explosiones por fermentación eran comunes And if they stop o sounding, simples leyendas transmitidas silence por is los worse than obreros. bitterness. Pero la idea de un líquido tan poderoso que grita And if they tiene stop algo de sounding? verdad simbólica. La vida, Silence is worse incluso than invisible, bitterness. siempre busca su manera de hacerse oír. Por la tarde, el olor a fermento se ha vuelto envolvente. Te llena la nariz, la ropa, la piel. Te sigue incluso cuando sales del taller para respirar. El Nilo huele igual. El aire vibra con la promesa del primer The trago. line between Los science obreros and están magic inquietos, is as como thin niños as a antes de flax una thread. fiesta. No es solo sed, es The line expectativa. between science Lo and que hasta magic ayer era pan y agua, is as hoy thin es as a milagro. flax thread. Un anciano sacerdote llega desde el templo, viste lino blanco y lleva un bastón adornado con cobre. Se acerca sin decir palabra, hunde una copa de barro en la tinaja y bebe. El silencio es total. Luego asiente. Ra sonríe, dice. It's the El taller gods entero checking the exhala. recipe. Se abrazan, ríen, algunos lloran. Nadie sabe si por devoción o alivio. El sacerdote toma un puñado de harina y lo lanza It's the al gods aire, checking the dejando que recipe. el polvo flote como incienso. Lo que fermenta en la tierra, dice, da fuerza al cielo. No entiendes del todo su frase, pero te estremece. do you never Tal tire vez of this? sea el calor,
o el cansancio, One does not o la tire magia of what misma de keeps la them cerveza, alive. que empieza a fermentar también Do you never tire of this? antes del anochecer. One does not Los tire of what trabajadores keeps them llenan alive. jarras nuevas con la bebida recién filtrada. Es más clara, más ligera, pero aún turbia. No hay cristales, ni botellas, ni tapones. Solo barro, lino y paciencia. Cada jarra se sella con un trozo de tela y se marca con un símbolo. Un triángulo para la cerveza común, un ojo para la del templo, un halcón para la del faraón. Cuando el último rayo de sol toca el río, el capataz levanta una jarra y la agita suavemente. El líquido brilla con reflejos dorados. Todos aplauden. Es el sonido más sincero que has oído nunca. No por celebración, sino por gratitud. Y tú, observando el río, con el olor del fermento en el aire y el sabor a pan en la boca, entiendes que esta bebida es más que un alimento. Es una oración que se bebe, una forma de decirle al universo: seguimos aquí, seguimos vivos. El día siguiente amanece con una claridad imposible. El Nilo refleja un sol tan nítido que parece recién pulido. El aire huele a grano seco y a humo dulce. For your Las journey. jarras de cerveza reposan alineadas como soldados en formación. Hoy, por fin, vas a probarla de verdad. For your journey. Los obreros comienzan a llegar uno por uno. Visten túnicas simples, manchadas de harina, y todos traen la misma expresión, una mezcla de cansancio, orgullo y hambre. Algunos cantan, otros se ríen. El capataz, con su vara de palma, los organiza en filas. Hoy trabajamos con fuerza de los dioses, dice, y todos responden con un murmullo que suena más a plegaria que a entusiasmo. El calor aún no aprieta, pero ya se siente el soplo seco del desierto. Te entregan una jarra pequeña, sin asas, de barro rojizo. El líquido dentro brilla con tonos dorados y marrones, como miel espesa. Lo hueles. El aroma es intenso, mezcla de pan, humo y dátiles. Tomas un sorbo. Al principio es extraño, ni dulce ni amargo, ni líquido del todo. Más bien, parece que estás masticando historia. Un joven obrero se ríe al verte toser. Así nos pasa a todos la primera vez, dice. Pero luego no podrás trabajar sin ella. Y tiene razón. A los pocos minutos, sientes el cuerpo ligero, los músculos calientes, el espíritu tranquilo. No hay mareo, solo calma. No es una bebida para olvidar, sino para seguir. La cerveza egipcia no embriaga en el sentido moderno, nutre. Es pan que fluye. Por eso la llaman Heket, palabra que también es el nombre de una diosa rana, símbolo de fertilidad. Algunos creen que ella misma sopla vida en la bebida, saltando de jarra en jarra invisible al ojo humano. Los historiadores aún debaten si el culto a Heket se relacionaba directamente con la cerveza o si fue una coincidencia etimológica, pero los obreros no tienen dudas. Cuando Heket ríe, el trabajo sale fácil. Te unes al grupo de construcción que levanta muros cerca del templo. Cada tanto, alguien pasa con una jarra grande y reparte tragos. Nadie bebe solo. La cerveza se comparte, como el aire. Si bebes solo, los dioses te observan, dice el anciano, con seriedad teatral. Y tú, por si acaso, pasas la jarra al de al lado. Mientras trabajas, observas cómo el líquido dorado parece unirlos. No hay gritos ni discusiones. El ritmo de las palas y los martillos se acompasa con las risas. Un joven canta una melodía improvisada sobre el sabor del grano y pronto todos le siguen. El capataz hace un gesto de resignación, pero no los interrumpe. La productividad quizá baja, pero el ánimo sube. Y en el Egipto antiguo, eso también cuenta. El mediodía llega sin aviso. El sol cae a plomo. El aire vibra como si ardiera. Los obreros se refugian bajo los toldos y las jarras
pasan de mano en mano. Un niño When se Hecate acerca con una laughs, cesta de work cebollas y pan. is easy. Comida de reyes, dice riendo. Y en cierto modo lo es. La cerveza y la cebolla juntas mantienen vivo al imperio. Sin ellas no habría pirámides, templos ni tumbas doradas. Lo saben todos, aunque nadie lo diga. Un escriba, sentado bajo la sombra, toma notas en un rollo de papiro. Cada obrero recibe su ración diaria, dice en voz baja, casi para sí. 2 jarras para los If you fuertes, drink alone, una para los The perezosos. gods watch you. Le preguntas si de verdad anota eso. Claro, responde con If una you drink sonrisa alone, seca. El the faraón gods watch no you. paga con oro, paga con espuma. De pronto, un ruido rompe el silencio. Una jarra se ha caído, derramando el líquido sobre la arena. Todos quedan quietos. El capataz frunce el ceño. Nadie se mueve hasta que un anciano se acerca, se arrodilla y traza un círculo con Lift, el dedo brothers, en for la the tierra grain mojada. of Hecate. Que el Nilo beba lo que es suyo, murmura. Solo entonces todo respira. En Egipto, ni una gota se desperdicia sin ritual. Por la tarde, el trabajo continúa. Las piedras del templo brillan bajo el sol. Los hombres parecen pequeñas sombras moviéndose en un paisaje de fuego. Pero no se detienen. Cada cierto tiempo, alguien grita, ¡cerveza! Y un coro responde, ¡vida! Es un código, un recordatorio de que la bebida no es solo alivio, sino propósito. Un obrero joven se acerca a ti y te ofrece su jarra. Prueba otra vez, dice. El sabor ahora te resulta familiar, casi reconfortante. No hay espuma, pero sí una textura suave que te acaricia la lengua. Sabe a trabajo, piensas. Él asiente como si te hubiera leído el pensamiento. Y también a descanso, añade. El sol empieza a caer y el cielo se tiñe de cobre. Las últimas jarras se vacían. Los hombres se lavan las manos en el río, dejando que el agua se lleve el cansancio. Un gato los observa desde una piedra y parece que sonríe. Quizás Bastet también beba su parte. Cuando el capataz da la señal de fin de jornada, nadie corre. No hay prisa por volver. Algunos se tumban en la arena, mirando el cielo. Otros siguen charlando, compartiendo los restos de las jarras. Tú te sientas junto al Nilo y ves cómo el agua refleja las luces del atardecer. Piensas en lo que has aprendido hoy, que una civilización puede construirse con piedra, con sudor y con una bebida turbia que sabe a pan y paciencia. Cierras los ojos y el murmullo del río te arrulla. Quizás la historia, como la cerveza, siempre fue eso, una forma lenta de seguir despierto mientras el mundo intenta dormir. El sol del amanecer ilumina los muros blancos del templo y tú te encuentras dentro de un mundo distinto, el de la cerveza de los faraones. El aire aquí huele a incienso y miel, no a cebada ni sudor. Las jarras son más finas, los recipientes de cobre relucen. No hay gritos ni canciones, solo el murmullo de los escribas y el sonido de sandalias. Heave now, sobre brothers. piedra. Together we build. Has pasado del taller al santuario de la cerveza real. Te recibe una mujer joven con túnica de lino puro. En sus manos lleva una vasija con líquido dorado, tan claro que parece brillar con luz propia. No se bebe aún, dice suavemente. Primero se escucha. No entiendes a qué se refiere hasta que acerca la jarra a tu oído. Escuchas un leve burbujeo con un suspiro atrapado. El aliento del sol, murmura ella. Los historiadores aún debaten si las sacerdotisas conocían el proceso químico o simplemente lo interpretaban como señal divina. Pero tú, al oír ese sonido, entiendes por qué lo llamaban sagrado. Las sacerdotisas del templo de Hathor, diosa de la música, la alegría y la embriaguez, son las guardianas de la receta real. Su cerveza no se fabrica para calmar la sed, sino para despertar el espíritu. Se mezcla con miel,
dátiles y hierbas aromáticas traídas del desierto. El aroma llena la sala como una canción dulce y cálida. Una de ellas sonríe. Esto no se bebe para olvidar, sino para recordar quién eres. Mientras observas el proceso, ves que cada movimiento tiene gracia y precisión. Una de las mujeres acaricia la superficie del líquido con una rama de papiro. Así se bendice, explica. El toque del papiro calma el fuego interno. En otro rincón, un escriba anota cada gesto, Pass the cada jug, brother. medida, cada palabra. Nada en el templo ocurre sin Here you are. registro, te dice. Very good brew Ni tonight. siquiera el silencio. Afuera, los obreros del templo descargan sacos de cebada recién molida. No toda es igual. La mejor se reserva para el faraón. Los granos más grandes, más dorados, más perfectos. Los campesinos dicen que esos granos han visto el reflejo del dios Ra. Solo el sol elige la cerveza del rey, murmura uno. El ambiente es solemne, pero no triste. Hay algo alegre, incluso juguetón, en la manera en que las sacerdotisas se mueven. Cantan mientras mezclan el líquido. El eco de sus voces rebota en las paredes y se mezcla con el olor de la miel caliente. Cuando la voz vibra, la cerveza escucha, dice una. Y por un instante, juras ver cómo el líquido se mueve un poco más rápido. La mezcla se deja reposar en jarras cerradas con tela fina. Una sacerdotisa la revisa, tocándolas suavemente, como quien escucha un tambor lejano. Respira bien, dice, ya casi está lista. El silencio del templo se vuelve tan profundo que puedes oír tus propios latidos. Te preguntas si la devoción de estas mujeres nace del fervor religioso o del simple placer de crear algo perfecto. Quizás ambas cosas. De pronto, un sacerdote entra en la sala. Lleva una máscara de chacal, símbolo de Anubis. Se inclina ante las sacerdotisas y prueba una pequeña cantidad. Está lista para Ra, dice con solemnidad. Nadie aplaude, pero el aire se llena de alivio. El líquido se reparte en pequeñas copas de alabastro. Una se ofrece al altar del dios Sol, otra al faraón ausente y una tercera a ti. La sacerdotisa te la entrega con gesto tranquilo. Bebe despacio, te dice. Lo haces. El sabor es completamente distinto al de la cerveza de los obreros. Es más suave, más dulce, pero también más fuerte. Sientes el calor extendiéndose por el Careful pecho. measurement shows the boundary line extends exactly 50 cubits past the sycamore tree, more distant, indistinct murmuring from other scribes. And the list continues. The harvest was bountiful this year. We must ensure the count is precise. El zumbido de las abejas en el jardín. ¿Lo sientes? Pregunta ella. Eso es lo que buscaban los dioses cuando enseñaron a los hombres a fermentar el sol. Los historiadores modernos podrían llamar a eso sugestión Welcome, espiritual traveler. o incluso efecto placebo. Pero tú sabes que no es solo Welcome, imaginación. traveler. El líquido te calma, te centra, te adormece. No hay urgencia en tu cuerpo, solo una sensación de equilibrio. Es como si el Nilo fluyera dentro de ti. El sacerdote con la máscara de chacal se acerca de nuevo. Esta bebida no pertenece al mundo de los hombres, dice con voz grave. Pertenece al amanecer. Luego, The bebe breath otro sorbo of the y se sun. ríe. Pero el amanecer también tiene sed. Todos ríen. The breath. Por un momento, el of templo the se llena de sun. alegría humana. Los dioses pueden esperar. Las jarras pasan de mano en mano. Nadie bebe para emborracharse, sino para compartir un instante de silencio compartido, ese que ocurre justo antes de que el mundo vuelva a moverse. Mientras el sol desciende y las sombras se van, las sacerdotisas guardan las últimas jarras. Una de ellas te mira y dice, recuerda esto, el faraón bebe para mandar, los dioses pueden crear, pero tú bebes para soñar. Sales del templo To con la remember boca aún who you tibia, are. con el gusto a miel y dátiles pegado a la lengua.
Afuera, el viento sopla desde el desierto, trayendo polvo y To rumor. remember who you Te are. preguntas si esa sensación de calma durará o si desaparecerá como la espuma sobre el agua. Tal vez la divinidad sea eso, una embriaguez que se disuelve con el atardecer. La luna aún cuelga sobre el horizonte cuando los tambores del templo comienzan a sonar. No es un día de trabajo ordinario. Hoy se celebra el ritual del brindis, la ofrenda de la primera cerveza de la temporada a los dioses. Te despiertas con el eco del tambor y el aroma dulce que flota en el aire. La cerveza está en todas partes, en los cánticos, en las vasijas, en los sueños. Te unes a la procesión que avanza lentamente hacia el gran patio del templo. Hombres y mujeres llevan jarras de barro en equilibrio sobre la cabeza, cubiertas con lino blanco. Cada paso es un movimiento medido, casi una coreografía. Only the sun Las columnas chooses del the templo de king's Hathor beer. brillan bajo la primera luz del día y parece que el propio sol está Only the esperando su sun primer trago. chooses the Los king's sacerdotes, beer. vestidos con lino fino y collares de oro, se colocan frente al altar. En el centro, una gran mesa de piedra sostiene una jarra tallada con jeroglíficos, serpientes, ojos y espigas entrelazadas. Es la vasija del amanecer, usada solo una vez al año. El líquido dentro brilla como bronce líquido. Nadie se atreve a tocarlo. El sumo sacerdote levanta las manos y recita una oración. Su voz es profunda, lenta, con un ritmo que parece hipnotizar el aire. When the Del grano nace voice el pan, del pan la vida, vibrates, de la vida el the recuerdo. beer Los presentes listens. repiten cada frase. When the Luego añade que voice los dioses beban antes vibrates, que los hombres. the beer Una sacerdotisa se listens. adelanta con una copa de alabastro y la llena con el líquido espeso. Se arrodilla frente al altar, derrama unas gotas sobre el suelo y el resto lo alza hacia el cielo. Para Ra, el que enciende el fuego, dice. Luego, otra ofrece una copa al Nilo. Well. Para Hapi, el que trae el agua. Finalmente, una tercera se inclina hacia el suelo. Breathe Para la well. tierra que da el grano. La multitud guarda silencio. Solo se oye el murmullo del río a lo lejos. Por un instante, parece que incluso el viento ha dejado de soplar. Entonces, el sacerdote bebe el primer sorbo. Sus ojos se cierran. Está viva, dice simplemente. Y el templo estalla en aplausos suaves, como lluvia sobre piedra. Luego llega el turno de los obreros, los campesinos, los niños. Cada uno recibe una pequeña jarra y una sonrisa. Bebe por los dioses, bebe por ti. By the grace Repiten of las Ra, sacerdotisas. the waters of the Nadie se Nile emborracha, are consecrated. Nadie corre. Es We un humbly beber lento, receive your compartido, bounty. casi meditativo. Cada trago es una oración. Te ofrecen una jarra también. La sostienes con ambas manos y la levantas It is un ready poco for antes de Ra. beber. El sabor es más suave que antes, como si el propio aire se It is hubiera ready disuelto en el líquido. for Ra. Cierra los ojos. El mundo se ralentiza. Sientes el calor recorrer tu pecho, el latido acompasado de los tambores, el murmullo de cientos de voces agradecidas. El sacerdote vuelve a hablar. Los hombres creen que hacen cerveza, pero es la cerveza la que los hace a ellos. Algunos ríen, otros asienten. Tú piensas que tienes razón. Sin ese brebaje espeso y tibio, nada de esto existiría. Ni templos, ni canciones, ni historias. De repente, un grupo de músicos entra al patio. Tocan sistros, arpas y tambores pequeños. Las notas flotan sobre el aire caliente, suaves como polvo dorado. La gente empieza a moverse, despacio al principio, luego con ritmo. No es una danza frenética, sino una oscilación suave, como las olas del Nilo. Te unes sin pensarlo. El suelo vibra bajo tus pies, el vino roza tu piel y por un instante sientes que todos respiran al mismo compás. Un niño tropieza y
sacerdotisa más anciana se acerca, sonríe y traza un símbolo con el dedo. Nada se pierde. Do you feel Dice, it? la tierra también tiene sed. Todos asienten. Do you y el feel niño it? vuelve a sonreír. Nadie lo regaña. En Egipto, incluso los accidentes tienen significado. Los historiadores modernos aún discuten si estos rituales eran religiosos o simplemente sociales. Pero en esta escena, todo se mezcla. La fe, la celebración, la rutina. No hay frontera entre el trabajo y el culto, entre el placer y la ofrenda. Todo fluye, como el Nilo. El sol sube y el patio se llena de luz. Las copas vacías brillan como espejos. Las jarras se apilan lentamente, una sobre otra, hasta formar pequeñas torres que parecen altares improvisados. Un gato se sube a una de ellas, se lame la pata y mira alrededor como un dios satisfecho. Todos ríen. Cuando el ritual termina, la gente empieza a dispersarse. Algunos rumbo a los campos, otros al río. El sacerdote se te acerca. ¿Qué te ha parecido? Pregunta. No sabes qué responder. Buscas palabras, pero solo dices, sabe a eternidad. Él asiente. Entonces, has bebido bien. Te quedas un rato más, viendo cómo los últimos rayos del sol se reflejan en el altar. El aire está quieto, dorado. En el suelo, la arena absorbe las últimas gotas derramadas. Y tú piensas que, quizás, eso es lo que los dioses realmente querían. No una bebida, sino el gesto, el acto de compartir algo efímero, sabiendo que The no Pharaoh volverá drinks a to command, repetirse the igual. gods to create, Te you to dream. alejas del templo con pasos lentos. El viento The Pharaoh huele drinks a to grano command, y a the incienso. gods to create, Detrás de ti, you to los tambores dream. se apagan poco a poco, como un corazón quedándose dormido. El amanecer siguiente llega silencioso, como si el mundo estuviera cansado de tanto festejo. El aire huele a humo frío, a barro y a cerveza vieja. Caminas hacia la necrópolis, donde los embalsamadores trabajan sin descanso, y descubres otra cara del mismo brebaje sagrado, la cerveza para los muertos. El camino es estrecho, bordeado por pequeñas estatuas de chacales y flores de loto secas. El Nilo queda lejos. Aquí el aire no vibra con vida, sino con polvo y murmullos. A lo lejos, las pirámides parecen montañas dormidas. Los vivos beben para seguir, te dice un anciano que carga una jarra envuelta en lino. Los muertos beben para recordar. Te unes a un grupo que lleva ofrendas a una tumba recién sellada. Las jarras de cerveza se colocan junto a pan, cebollas, dátiles y figurillas de barro. Cada objeto tiene un propósito: alimentar, proteger, distraer a la eternidad. Nadie parece triste. Aquí la muerte no es un final, solo otro cambio de turno. Un sacerdote con máscara de chacal recita plegarias. Sus palabras fluyen lentas, acompañadas por el sonido de una flauta. Bebe, oh viajero, dice mirando la tumba, que el pan se disuelva en tu boca y la cerveza en tu alma. Luego derrama unas gotas sobre la arena, que las absorbe como si tuviera sed. Te acercas y observas una de las jarras abiertas. El olor es distinto, más amargo, más viejo, como si el tiempo mismo hubiera fermentado dentro. Preguntas por qué no se usa cerveza fresca. Porque los muertos no tienen prisa, responde el sacerdote. Les gusta el sabor del descanso. Los historiadores aún discuten si los egipcios creían que los difuntos realmente bebían las ofrendas o si era solo símbolo. Pero aquí, en este momento, nadie lo duda. Cada jarra es una conversación silenciosa entre los vivos y los que partieron. El líquido se evapora lentamente, como un suspiro que sube hacia el cielo. Cerca de ti, un grupo de mujeres pinta con ojos las paredes de una tumba. Representan escenas de banquetes. The dead músicos, have no hurry. y jarras de cerveza alineadas sobre mesas eternas.
Una de ellas te dice sin The levantar dead la vista: have no hurry. los muertos se aburren rápido. Por eso les dejamos fiestas. Más allá, los embalsamadores trabajan entre vendas, resinas y perfumes. Uno de ellos te muestra un pequeño recipiente de barro. Cerveza mezclada con miel, dice. Sirve para limpiar la boca del faraón antes de cerrar su sarcófago. Lo dice con orgullo, como si estuviera hablando de un perfume real. El faraón no puede llegar al más allá con sed. El olor del taller es intenso. Cera derretida, humo, especias. Entre todo eso, la nota ácida de la cerveza resalta, casi como una melodía familiar. Te preguntas si los difuntos pueden oler, si acaso el aroma de este lugar les llega como una brisa que recuerda la vida. Un gato se cuela entre The las dead vendas get y bored se sienta quickly. sobre una jarra sellada. Nadie lo ahuyenta. Es Bastet, murmura una mujer. The dead Ha venido get a probar bored si el alma quickly. del difunto está lista. El gato bosteza, se estira y se va. ¿Está lista?, añade la mujer, y todos asienten. Mientras observas, te das cuenta de que aquí la cerveza cumple un papel aún más profundo que en los templos o los campos. Es el puente entre mundos. No se This, bebe por traveler, placer, is the ni por brew of sed, the afterlife. sino para mantener el hilo invisible entre lo que This, fue traveler, y lo is que the será. brew of the Cada afterlife. jarra colocada en una tumba es una promesa que la memoria no se secará. Un escriba se acerca con una tablilla y anota el número de jarras ofrecidas. 4 por el faraón, 2 por su esposa, 1 por su gato. Dice sin levantar la vista. Le preguntas si lo del gato es en serio. Claro, responde. Las almas viajan mejor en compañía. Al caer la tarde, las sombras se alargan y el viento del desierto sopla polvo sobre las tumbas recién cerradas. Los sacerdotes encienden lámparas de aceite y entonan un último canto. La melodía es lenta, circular, sin principio ni fin. Te adormece. Mientras el fuego parpadea, ves una jarra que gotea lentamente sobre la arena. El líquido se mezcla con el polvo y forma una mancha oscura. Ahí empieza otro río, dice el anciano que llegó contigo. It is Y Bastet. entiendes lo que quiere decir. El Nilo no solo corre en la superficie, también fluye debajo, en las It is memorias, Bastet. en los cuerpos, en los vasos de barro que el tiempo aún no ha roto. Te quedas un rato más mirando cómo la cerveza desaparece en la tierra. No hay tristeza, solo calma. Quizás la eternidad tenga ese sabor, tibio, amargo y dulce al mismo tiempo. Cuando te marchas, el viento te trae un susurro. No sabes si es tu imaginación o si realmente algo te dice: gracias por traer la última ronda. El sol despierta sobre el desierto como una moneda ardiendo. El Nilo brilla a lo lejos, pero tú caminas tierra adentro, donde las dunas se funden con la piedra y el aire tiembla de calor. Aquí, entre el polvo y los ecos de las pirámides, nacen las tabernas del 4 for the desierto. pharaoh, Los 2 lugares for his donde wife, los obreros, 1 for his artesanos cat. y soldados beben la vida entre jornada y jornada. 4 for the pharaoh, No son 2 tabernas for his como las wife, de los cuentos. 1 for his cat. No hay madera ni música, solo muros de barro, jarras alineadas y un techo de palma Souls que travel filtra la luz better en in tiras company. doradas. Aún así, el ambiente tiene algo mágico. Afuera, el viento corta como cuchillo. Souls travel Adentro, better in el olor a company. pan y fermento es casi un abrazo. Una mujer de mirada vivaz te saluda desde detrás de una mesa. Bienvenido al oasis de la garganta seca, dice con humor. Se llama Mary y su familia lleva generaciones preparando cerveza para los trabajadores de la necrópolis. El secreto no está en el grano, te susurra, sino en el descanso que promete. Observas cómo sirve la bebida. La vierte desde una jarra alta a otra más baja, dejándola caer en un hilo constante para airearla.
El líquido golpea la cerámica con un sonido espeso, casi musical. Así despierta, explica. Si la sirves dormida, amarga. Te sientas junto a un grupo de obreros cubiertos de polvo. Uno de ellos te ofrece pan y una ración de cerveza. Beben despacio, con esa solemnidad que solo los que viven al límite del calor pueden permitirse. No hablan de trabajo, hablan del sol, de los cocodrilos del río, de los sueños que han tenido. Uno jura que Hathor le sonrió en su sueño y le prometió una jarra eterna. Todos ríen. Un gato cruza entre las mesas, el mismo color de la arena. Merit le lanza un trozo de pan que el animal begins ignora another con river. dignidad. Ella solo bebe lo bueno, dice, y todos así. There begins another river. Sagrada. En una esquina, un anciano toca una flauta de caña. La melodía es tan suave que apenas se distingue del zumbido del aire. Alguien la acompaña golpeando una jarra vacía con un palo. Poco a poco, la música se extiende. Las voces comienzan a tararear. No es una fiesta, es una especie de trance colectivo. El sonido de una civilización respirando. Merit te ofrece otra jarra. Esta tiene un sabor distinto, más dulce. Con dátiles, dice. La llamamos cerveza del anochecer. Te explica que cada momento del día tiene su bebida. Por la mañana, la cerveza fuerte y densa. Al mediodía, la más ligera para el calor. Por la noche, esta, más suave, casi melancólica. Los dioses no cambian el sol, añade, pero al menos nos dejan cambiar el sabor. Afuera, el viento se levanta. La arena entra por las rendijas, pero nadie se inmuta. En el desierto, nada está completamente limpio ni completamente sucio. Las jarras siguen circulando, el aire vibra con risas cansadas. Un obrero levanta su vaso y dice, a los que trabajan y a los que sueñan. Todos responden, a los que sueñan. Te das cuenta de que esta taberna, perdida entre dunas, es más que un lugar de descanso. Es una frontera invisible entre el esfuerzo y la esperanza. Aquí se curan las ampollas del cuerpo A y cool también drink, if you las del please. alma. Welcome, No hay traveler. jerarquías, What can I get no hay for you? faraones ni sacerdotes. Solo hombres Good day, y Merit. mujeres, con el mismo cool drink, polvo if you en los please. pies y la misma Welcome, espuma traveler. en los labios. What can I get for you? Un joven te cuenta que, cuando muera, quiere que lo entierren con una jarra vacía. Así, cuando despierte en el otro lado, los dioses sabrán qué regalarme primero. Otro le responde que los dioses ya estarán borrachos cuando llegue. Ríen. La risa se mezcla con el viento y con el olor a cebada. Los historiadores modernos aún debaten si realmente existían tabernas egipcias en el sentido social o si eran simples puntos de distribución de raciones. Pero aquí, con la música, el Glowing polvo y like el the calor, dawn, no she hay duda. smiled upon me, Esto a es blessing una for tired taberna y hands. una comunidad. I Al dreamt caer of la Hathor, tarde, glowing Merit like the recoge dawn. las jarras She smiled vacías upon me, y a coloca una blessing vela for junto a la tired puerta. hands. La dejamos encendida por si algún espíritu sediento pasa, dice. Nunca sabes cuándo un alma cansada necesita un trago. La vela titila y por un momento el interior del local parece un templo. Antes de irte, Merit te llena una jarra pequeña para el camino. No bebas todo de golpe, te advierte. Déjala soñar un poco. Caminas hacia el desierto con la jarra en la mano. El viento sopla cálido, la arena se mueve como un mar lento. Tomas un sorbo. La cerveza sabe a pan, a humo y a un extraño consuelo que no tiene nombre. A lo lejos, ves las luces del taller brillando como luciérnagas y entiendes que Egipto no solo construye con piedra y fe, sino también con esta bebida sencilla que une a todos los que respiran bajo su sol. Quizás piensas, mientras el viento borra tus huellas, la historia sea eso, una taberna abierta al anochecer, esperando que alguien más entre. Se siente
call it El the sol beer of todavía dusk. no ha asomado del todo, pero el taller ya hierve de actividad. Hoy, el aire tiene un We tono call it the distinto. beer of dusk. Suena a voces femeninas, This for the risas, dawn, light and crisp. órdenes suaves, That for the y el full sun, golpeteo strong de and bold. cucharones de And madera. these for dusk, Te han rich traído al and deep. corazón de un oficio que sostiene This la for mitad the dawn, invisible del light imperio. and crisp. Las mujeres That for the cerveceras. full sun, En un strong rincón, and bold. una mujer de piel tostada y mirada serena revisa las vasijas alineadas. Cada una tiene su carácter, dice, señalando las jarras. Algunas son dóciles, otras rebeldes. Se llama Nevet y es la maestra cervecera del pueblo. Su reputación llega hasta los templos, y aunque los hombres hacen el trabajo pesado, son las mujeres como ella quienes guardan los secretos de la fermentación. Nevet te ofrece probar el líquido en distintas etapas. La primera jarra está dulce, casi como una sopa tibia. La segunda, más ácida, chispeante. To those La who tercera, work, fuerte. and to casi those who punzante. dream. 3 días, 3 almas, dice. El primero alimenta al cuerpo, el segundo calma al alma, el tercero despierta a los dioses. Las demás mujeres se mueven con precisión ritual. Una tritura dátiles con un rodillo de piedra. Otra sopla suavemente sobre una tinaja para despertar la mezcla. Cada gesto parece heredado, transmitido de madre a hija, sin una sola palabra escrita. En Egipto, pocas cosas se escriben, pero las más importantes se recuerdan con el cuerpo. Los hombres dicen que la cerveza les da fuerza, comenta una joven, mientras remueve el líquido con un bastón. Pero si nosotras, solo tendrían agua triste. Ríen todas. Su risa es contagiosa. Y entiendes que aquí la autoridad no se impone, se destila. Los historiadores modernos aún discuten el papel exacto de las mujeres en la elaboración de cerveza egipcia, pero la evidencia en los murales no deja duda. Son ellas las que aparecen moliendo, filtrando, sirviendo. Tal vez no firmaban los papiros, pero su huella está ahí. Nevet te muestra un pequeño amuleto de barro con forma de rana. Heker, dice, refiriéndose a la diosa de la fertilidad. Protege las jarras de los malos espíritus y de los hombres impacientes. Lo cuelga sobre una tinaja y te guiña un ojo. Funciona casi siempre. El ambiente huele a calor, miel y trabajo. Los niños corretean alrededor, riendo, robando trozos de pan que las madres fingen no ver. Uno de ellos tropieza y salpica cerveza sobre la arena. Nevet suspira, pero no se enfada. Los dioses también se derraman a veces, dice con ternura. Mientras el sol sube, el calor se vuelve insoportable. Las mujeres cubren las jarras con lino húmedo y se sientan a la sombra. Allí te cuentan historias de cómo la primera cerveza nació de una mujer que olvidó un pan bajo la lluvia, de cómo Hathor, en un arranque de furia, casi destruye la humanidad hasta que los dioses la engañaron con cerveza teñida de rojo, haciéndola creer que era sangre. Se durmió sonriendo, dice Nevet, y así aprendimos que incluso la furia puede calmarse con un trago. Te ríes, pero el relato Déjala tiene soñar algo un poco. profundo. En la voz de Nevet hay una sabiduría ancestral, una aceptación tranquila de que el mundo no se arregla Déjala con soñar fuerza, un poco. sino con paciencia. La fermentación no se apresura, dice, como la vida. Una joven te invita a ayudar a filtrar una tanda de cerveza. Coloca una tela de lino sobre una vasija y vierte el líquido. El olor es fuerte, casi embriagador. Lo haces con cuidado, pero te salpica un poco en la cara. Ahora ya eres parte del lote, dice él, riendo. Los dioses sabrán tu sabor. El resto de la mañana transcurre entre cantos y risas. De vez en cuando, una de las mujeres lanza un puñado de flores sobre las jarras, para que sueñen bonito.
Explica. Algunas recitan oraciones, otras solo murmuran cosas suaves, como si hablasen con un niño dormido. Te das cuenta de que aquí la cerveza no es solo bebida, es vínculo, herencia, consuelo. Es la voz de las madres que enseñan sin hablar, de las abuelas que saben cuándo remover y cuándo esperar. Ninguna mira el reloj, todas miran el color. Ninguna calcula el tiempo, escuchan el sonido. Cuando el sol comienza a bajar, Neved llena una pequeña copa y te la ofrece. No la bebas, dice. Sopla sobre ella. Obedeces. El vapor cálido se eleva y desaparece en el aire. Así damos gracias por lo que aún no existe, explica, y por lo que ya se fue. El viento sopla desde el Nilo, moviendo las telas colgadas. El taller se llena de una luz dorada, casi líquida. Las mujeres guardan las herramientas. Los niños se adormecen. Neved se despide con una sonrisa tranquila. Recuerda, dice. Now cada comes the cerveza most tiene madre. delicate part. Sales del taller con el olor del grano pegado a la piel y la mente llena de voces femeninas, suaves, Now comes the pero most firmes. delicate part. Te das cuenta de que esas risas son tan importantes como las pirámides. Ambas sostienen Egipto, solo que unas lo hacen con piedra y otras con espuma. El sol cae lentamente sobre el Nilo y el aire se vuelve más fresco, más suave, casi perfumado. En el taller, Every las mujeres house has its han own terminado recipe. su jornada, pero tú te quedas un rato más con Neved, la maestra cervecera. Ella Every se mueve house con has la its calma own de recipe. quien ha hecho esto toda su vida. Ahora viene la parte más delicada. Dice, el sabor no depende solo del grano, sino del respeto. Extiende frente a ti una mesa con ingredientes poco comunes. Hay miel espesa, hierbas secas, dátiles triturados y un pequeño cuenco con Desert polvo dorado. flowers. Cada casa tiene su receta, explica. Algunos añaden dátiles para alegrar a los Desert dioses, flowers. otros miel para invocar sueños dulces. Pero este toca el polvo brillante. Es mi secreto. ¿Lo hueles? Tiene un aroma floral con un toque de humo. Flores del desierto, dice. Crecen solo donde el sol castiga más. Les gusta sufrir antes de oler bonito. Su frase te arranca una sonrisa. Como las personas, respondes, y ella ríe. Mientras mezcla los ingredientes, te explica que cada variación tiene un propósito simbólico. La cerveza con miel se sirve en nacimientos y Taste bodas. La de changes dátiles with the soul. en funerales y despedidas. La que lleva hierbas amargas se ofrece a los dioses de la Taste curación. changes El gusto with the cambia soul. con el alma, dice Neved. La misma cerveza sabe distinta si estás alegre o triste. Tú la observas preparar una tanda especial. Mezcla el mosto con miel y un poco de dátil. Luego arroja unas hojas de una planta que nunca habías visto. Se llama Sechem. It Explica. brings luck. Trae suerte, pero si usas demasiado, amarga el corazón. Te sorprende el paralelismo. Sechem. La alquimia del sabor brings luck. parece un reflejo exacto de la vida. Una joven aprendiz se acerca con una expresión nerviosa. Maestra, dice, una de One las of the jarras jars has se ha turned vuelto bitter. amarga. Neved suspira, pero no se alarma. Camina hacia la tinaja y huele el One of the interior. jars has turned Se ha bitter. enojado, murmura. Luego saca un puñado de flores de loto secas y las deja caer en el líquido. Hay que calmarla. ¿Las jarras se enojan? Preguntas. Claro, responde ella con naturalidad. Si les hablas con prisa, se agrian. Si las ignoras, se duermen. Tienes que tratarlas como a los hombres, con atención, pero sin rogar. Ríes, y ella también. La aprendiz observa seria, tomando nota mental de cada palabra. ¿Y si no se calma? Pregunta. Neved la mira y sonríe con paciencia. Entonces la dejas ir. Hay lotes que no quieren nacer. Los historiadores modernos suelen descartar estas supersticiones como folclore, pero aquí tienen sentido. You must treat them Cada like pequeño men, detalle, with la attention, flor, la but palabra, without el begging. gesto.
parece influir en el resultado. La cerveza You must egipcia treat them like no se men, fabrica, with se cría. attention, but without A medida begging. que el sol desaparece, las sombras del taller se alargan. Nevet enciende una lámpara de aceite. La luz parpadeante baila sobre las jarras, como si cada una tuviera una vida propia. Ahora escuchamos, dice. Si las burbujas hacen ruido, significa que los dioses siguen Then you let aquí. it go. Some Cerca. batches do not Y wish oyes to be un born. susurro casi imperceptible, un sonido de respiración leve, como si alguien Then you dormido let it go. soñara bajo el baño. Some batches do not ¿Qué wish to pasa be si dejan born. de sonar? Preguntas. Entonces se han ido, dice Nevet. Y el silencio es peor que el amargor. Mientras la noche avanza, ella te enseña a reconocer las pequeñas señales. La espuma que crece demasiado rápido, el olor que cambia de dulce a agrio, la textura del líquido entre los dedos. Cada detalle importa. Te das cuenta de que la línea entre ciencia y Now we magia listen. es tan delgada como una hebra de lino. De repente, una ráfaga de viento entra al taller Now we y listen. apaga la lámpara. Todo queda en penumbra. Nevet no se inmuta. Son los dioses revisando la receta, dice. Siempre curiosos, nunca pacientes. Vuelve a encender la llama, que parpadea brevemente antes de estabilizarse. ¿Y nunca te cansas de esto? Preguntas. Ella se If the detiene, bubbles make te mira noise, y responde the con una gods are still sonrisa here. lenta. Uno no se cansa de lo que lo mantiene vivo. El If the viento bubbles sopla make otra noise, vez, trayendo el olor gods del are Nilo y still del grano here. fermentado. Nevet And if they stop coloca sounding? un amuleto en la entrada del taller, Silence is una worse than espiga de cebada bitterness. trenzada con una cinta roja, para que el mal And if they humor no stop entre, sounding? dice. Luego Silence is apoya la worse mano than sobre una bitterness. jarra y susurra algo que no entiendes. Te quedas observando cómo el vapor del mosto sube lentamente, difuminándose en la noche. Sientes una calma profunda, casi reverencial. La cerveza no es solo una bebida, es un lenguaje, uno que habla con the burbujas, line between olores y science and silencios. magic is as Antes de thin irte, as a Nevet flax thread. te da un pequeño cuenco con un poco del polvo The dorado. line between Para tu science and viaje, magic dice, échalo is en as agua thin cuando as a necesites flax thread. recordar quién eres. Lo guardas con cuidado, sabiendo que acabas de recibir algo más que un ingrediente, una lección. Afuera, la noche respira, los grillos cantan, las jarras burbujean y tú caminas. It's the gods checking the recipe. La mañana llega envuelta It's the en gods neblina. checking the El recipe. Nilo respira despacio y tú caminas entre las jarras humeantes recordando las palabras de Nevet. Algunas cervezas nacen felices, otras se Do you never enojan. tire of Hoy this? te toca ver las que no One nacen does como not tire deberían. of what keeps them Los alive. errores felices, los accidentes que you enseñan never más tire que of los this? aciertos. Un grupo One de does not aprendices tire está of what keeps reunido en them torno alive. a una tinaja abierta. El olor te golpea antes de acercarte. Agrio, penetrante, casi insoportable. Demasiado calor, dice uno. O demasiado miedo, responde otro. Nevet aparece con su calma habitual. Levanta la tapa y examina el contenido. Ni miedo ni calor, sentencia. Simplemente se durmió. Con una cuchara de madera, revuelve el líquido con movimientos lentos. A veces hay que despertarlas, explica. No con fuego, sino con paciencia. Saca un poco de la mezcla y la vierte en otra vasija más fresca. Los aprendices observan en silencio, como si asistieran a una cirugía sagrada. Tú te acercas y ves que algo se mueve en la superficie. Pequeñas burbujas tímidas, como suspiros. ¿Ves? No está muerta, dice Nevet. Solo olvidó respirar. Los historiadores modernos lo llamarían reinicio de fermentación, pero aquí tiene otro nombre, rescate del espíritu. A un lado, otra aprendiz trae una jarra con un líquido más espeso, casi sólido. Intenté hacerlo más dulce, dice nerviosa. Nevet prueba una gota.
arruga la frente For your journey. y sonríe. No es cerveza, es pan líquido, dice entre risas. Lo guardaremos para los niños. Y así, For your journey. lo que iba a ser un fracaso se convierte en desayuno. Te das cuenta de que en este lugar el error no es una vergüenza, sino un paso más. Cada jarra que falla enseña algo nuevo. Los dioses no castigan al que se equivoca, dice Nebet, solo al que no aprende el sabor de su error. Mientras el día avanza, los aprendices experimentan con nuevas mezclas. Una joven añade miel y hierbas, otra intenta usar agua del río en vez de pozo. Cada gota cambia la historia, comenta Nebet. Y la historia nunca sabe quedarse quieta. Un aprendiz mayor, impaciente, agita su tinaja con fuerza. El líquido se desborda. Si no hierve, la obligo, dice. Nebet lo mira sin enfado. Y si no hierve, ¿no será porque no quiere? Él baja la vista. Déjala, añade. Las cosas buenas no se consiguen empujando. Esa tarde, la temperatura cambia. Un viento frío sopla desde el desierto. Las jarras se enfrían rápido y uno de los lotes comienza a burbujear de nuevo, revivido por accidente. Todos lo celebran. Fue el viento, dicen algunos. Fue suerte, dicen otros. Nebet se encoge de hombros. Fue la vida, concluye. Los historiadores aún discuten Simply si fell estos asleep. accidentes felices fueron los que realmente impulsaron la evolución de la fermentación. It Algunos simply sostienen fell que la asleep. cerveza moderna nació precisamente de un descuido, de un recipiente olvidado al sol The o al gods viento. test our patience with this Así batch, ocurrió. don't they, dear one? Quizás But look la closely. humanidad entera se sostiene sobre errores que olieron bien. Mientras observas las jarras revividas, te invade una sensación curiosa. Cada burbuja, cada imperfección, contiene una pequeña lección sobre el tiempo. Nada en Egipto parece apresurado. Y sin embargo, todo se mueve. Es una paradoja líquida. Nebet It just forgot te to llama breathe. para probar un nuevo lote. Este nació del error del otro, dice. Tomas un sorbo y te sorprende el sabor. Ligeramente ácido, pero con una dulzura profunda al final. El gusto de la paciencia, murmuras. Ella asiente. Y del perdón. Al caer la tarde, el taller huele a pan tostado y miel. It El is viento not beer. trae ecos It de los is campos, liquid el bread. canto lejano de los obreros y el rumor del río que no deja de correr. It is Un not aprendiz beer, it deja is caer liquid una jarra bread. y el líquido se derrama sobre la arena. Nebet sonríe. Otro regalo para el Nilo, dice. Tú la miras trabajar hasta que la luz desaparece. En su figura hay algo atemporal, la calma de quien ha visto 1000 fermentaciones, 1000 fallos, 1000 milagros. The gods do ¿Sabes? not punish those Dice who Albert make Mira. mistakes. La cerveza no nació de la perfección, nació del descuido y de la curiosidad. The gods do not Te ríes punish those who suavemente. make mistakes. Entonces, ¿debemos agradecerle a un error? Nebet alza la jarra recién salvada. Por supuesto, responde. Sin errores, todavía estaríamos masticando pan seco. Brindan contigo y bebes despacio. El sabor es imperfecto, pero honesto. Sabe a tierra, a humo, a aprendizaje. Every drop Mientras el changes the cielo se story. tiñe de violeta, piensas que quizás los errores felices Every drop son los changes the únicos story. que realmente valen la pena. Los que no destruyen, sino que enseñan a empezar de nuevo. El aire huele a historia vieja. El Nilo corre luciente, indiferente a los siglos, y tú lo observas pensando en cómo una simple mezcla de pan y agua cambió al mundo. And if it does not Nebet bubble, se is it despide not con un because it gesto does not silencioso, wish to? y tú comienzas tu viaje río abajo, hacia el And puerto, if it does not donde las bubble, caravanas is it comerciales not because it llevan does la not cerveza wish to? más allá de las fronteras de Egipto. El muelle está lleno de vida. Los cargadores apilan ánforas de barro marcadas con sellos, espigas, ojos, halcones. Cada símbolo cuenta una historia. El taller que la produjo, el templo que la bendijo, la familia que la molió.
Un escriba pasa lista con una vara y un papiro. 30 para Biblos, 40 para Creta, 20 para Canadá. Recita sin levantar la vista. La cerveza ya no es solo bebida o ritual, es mercancía, cultura embotellada. Te sorprende el tamaño de los barcos. No son grandes, pero parecen suficientes para cruzar cualquier distancia si el viento está de buen humor. Hombres con piel tostada y brazos fuertes empujan los barriles hasta el borde, donde otros los atan con cuerdas de palma. El olor del río se mezcla con el del grano fermentado. Es un perfume de civilización. ¿Sabes lo que llevas ahí?, pregunta uno de los cargadores riendo. Sol en estado líquido. Otro responde, y paciencia embotellada. No se equivocan. Las ánforas brillan bajo la luz como si guardaran el secreto mismo del tiempo. Viajas con ellos por el río, el sonido del agua golpeando la madera es hipnótico. My boat is Piensas faster en than todas yours. las manos que han tocado No, it is este not. líquido. Look at the waves. Campesinos, sacerdotisas, obreros, faraones. Ahora cruzarán mares y lenguas, y nadie sabrá exactamente quién lo inventó. Así empieza el The eco subtle del mundo. alchemy of grain and Los water, historiadores modernos transforming aún under the debaten desert cómo y sun. cuándo It la truly cerveza is egipcia remarkable. influyó en otras culturas. This one was born from the Algunos other's dicen mistake. que los sumerios fueron los primeros. Otros, que el secreto viajó del Nilo al Éufrates en jarras de barro. Pero mientras This one observas las was orillas born from the pasar, other's mistake. entiendes que el origen poco importa. The taste Lo of que cuenta patience. es el viaje. Llegas a un mercado extranjero. And El aire of forgiveness. aquí huele distinto. Sal, The incienso, taste of patience. especias. Los mercaderes prueban la bebida con curiosidad. And of forgiveness. Algunos fruncen el ceño ante su densidad. Otros la elogian por su dulzura. Un anciano con barba larga bebe un sorbo y sonríe. Sabe ahogar, dice. No sabe que ese hogar está a miles de kilómetros, en los campos donde el sol de Egipto nunca descansa. Pasan los siglos en un suspiro. Las civilizaciones cambian, los templos caen, pero la receta o su eco sobrevive. En Grecia, los filósofos la consideran una bebida bárbara, preferida por el norte. Another gift for the Demasiado Nile. turbia para los sabios, escriben algunos, mientras beben vino con uvas importadas del mismo Another Egipto gift for the que Nile. despreciaban. Ironía del destino. En Roma, los legionarios adoptan la costumbre de beber cerveza cuando el vino escasea. La llaman cervicia, en honor a Ceres, diosa de la cosecha. Es cosa de soldados, murmuran los nobles, pero mantiene vivo al imperio. Los egipcios habrían sonreído. La cerveza siempre fue del pueblo, nunca del trono. Más tarde, en los bosques del norte, los celtas y germanos reinventan el brebaje, añaden miel, hierbas, flores silvestres. No saben nada de Hathor ni de Beer Nebe, was not born pero of sin ellas perfection. no existirían sus tabernas, sus Perfección. brindis, sus canciones. Cada cultura cree haberla inventado. Beer y was quizá not todas born of tienen perfection. razón, porque la cerveza, como el fuego, no pertenece Must a we nadie, thank an solo error? al que la necesita. La Edad Media llega con sus monasterios silenciosos. Los monjes copian Must we manuscritos thank a la an luz de error? las velas y, entre oraciones, perfeccionan la bebida. Trabajo de Dios, dicen, mientras Without hierven el errors, mosto. we would Si Nebet still be los viera, chewing se dry reiría. bread. Los hombres y su obsesión por medir lo que Without los errors, dioses ya sabían. We would still be Luego chewing dry viene la bread. revolución industrial. El vapor reemplaza al canto. Los alambiques sustituyen las manos. La cerveza se enfría, se clarifica, se embotella en vidrio transparente. Pierde parte de su misterio, pero gana en alcance. Ya no necesita templos ni plegarias, solo fábricas. Sin embargo, si escuchas con atención, en cada burbuja sigue viva la respiración del Nilo. Los historiadores aún discuten si la modernidad mató el alma de la cerveza o si simplemente la transformó. Tú sabes la respuesta. No se puede matar algo que nunca deja de fermentar. El viaje termina en una taberna cualquiera, muchos siglos después.
Un hombre levanta su vaso espumoso y brinda sin saber que está repitiendo un gesto de hace 5.000 años. Dice algo banal, algo cotidiano, pero su voz tiene el mismo tono que los obreros de Giza, los sacerdotes de Hathor, las cerveceras del Nilo. Es la voz de quien agradece sin darse cuenta. Y ahí entiendes que la herencia líquida de Egipto no se mide en dinastías ni en templos, sino en ese instante universal. El momento en que alguien bebe y, por un segundo, siente que todo está bien. Quizás eso sea la verdadera eternidad. No las pirámides que desafían el tiempo, sino la espuma que desaparece y vuelve a nacer en otro vaso, en otra mano, en otro siglo. El Nilo respira bajo un cielo rojo. Las montañas de arena parecen dormidas y el aire vibra con ese silencio que solo se escucha después del trabajo bien hecho. Caminas despacio, siguiendo la curva del río. Cada paso te lleva más lejos del bullicio, de los talleres, de las voces que llenaron tus días. Ya no hueles la cebada ni el humo, pero el recuerdo del aroma sigue contigo, pegado a la piel. A tu lado, un anciano camina con una jarra de barro. Su rostro está cubierto de arrugas tan profundas como los canales del delta. Para el río, dice sin mirarte, siempre hay que dejarle una. Saca el tapón de lino y derrama el líquido lentamente. La cerveza cae en el agua y el Nilo parece aceptarla con un brillo suave. Así se apaga el día, murmura. Te sientas junto a él. El sol se esconde detrás de los palmerales, tiñendo el agua de cobre. El anciano bebe el último trago de su jarra y suspira. Cada sorbo es una historia, dice, pero ninguna se repite igual. Le pregunta si él también la elabora. Sonríe. Ya no. Mis manos tiemblan demasiado, pero mi hija sigue el oficio. Dice que cuando remueve el grano, siente mi voz en el agua. Piensas en Nebet, en los obreros, en las sacerdotisas, en los gatos sagrados, los cánticos, las risas, los errores felices. Todo eso, todas esas vidas parecen seguir aquí, flotando sobre el río. Quizá Egipto nunca fue un lugar, sino un sonido, el murmullo de las burbujas, el suspiro del grano fermentando, el eco de las manos que siguen mezclando el pan con el sol. El anciano saca de su túnica un pequeño objeto, una espiga trenzada, idéntica a la que Nebet colgaba en su taller. Para la suerte, dice, entregándotela, y para recordar que lo que crece también debe dormir. Men believe Te they quedas make beer, observando el movimiento del but agua. it is the De beer pronto, that makes them. entiendes algo que habías sentido, pero no dicho. Men believe La they cerveza make no beer, fue solo un alimento but ni it una is the invención, beer sino that una makes conversación constante Eres entre el tranquilo, hombre Hage. y la Vivo naturaleza. Mahe. El Nilo Ubi da el agua, Vidahea. la tierra da Mincha el grano, Bese Podhi el Bhar. sol da el Meta fuego, Mahi. y el hombre solo escucha, espera, bebe. A lo lejos, un grupo de jóvenes ríe. Han traído una jarra grande y la pasan de mano en mano, cantando algo que suena familiar, a los que trabajan y a los que sueñan. Los mismos brindis, los mismos gestos, los mismos dioses con otros nombres. La historia nunca calla, solo cambia de idioma. Piensas en los siglos por venir, los griegos, los romanos, los monjes, los obreros de fábricas, los bebedores modernos que levantarán sus vasos de vidrio sin imaginar que en cada burbuja sigue viva la respiración del Nilo. Te sonríes. Hay algo profundamente reconfortante en saber que el tiempo puede moverse, pero no olvidar. El anciano se levanta con dificultad. El día duerme, dice, mirando el horizonte, pero la historia nunca calla. Luego se aleja despacio, dejando huellas que el viento borra enseguida. Te quedas solo junto al río. El agua refleja las primeras estrellas. El viento huele a cebada,
o tal vez The solo a earth memoria. also thirsts. Cierras los ojos y escuchas el sonido lejano de las jarras, de las The risas, earth de las also canciones que se thirsts. pierden en la noche. Respiras hondo. El aire es cálido, pesado, pero tiene un gusto dulce, como si la historia misma te envolviera en un último trago antes de dormir. Y entonces, mientras el murmullo del Nilo se funde con el de tu respiración, sientes que la civilización entera, todas sus palabras, sus errores, sus Hail sueños, the Golden One, se reduce who brings a un solo joy acto and antiguo abundance y to our perfecto. lands. Compartir algo antes de cerrar los ojos. Joy to La arena Hathor. brilla bajo la luna. The La golden cerveza light duerme. blesses us all Tú this day. también. El sonido del Nilo se vuelve un susurro. El aire es más denso, más suave. Todo parece moverse más lento, como si el tiempo se estirara para dejarte descansar un poco más. Las estrellas sobre el desierto titilan como brasas diminutas y el agua refleja su luz como si también soñara. Sientes el cuerpo hundirse en una calma tibia. Ya no hay templos, ni obreros, ni sacerdotisas. Solo el rumor constante del río, ese latido antiguo que fue el primer metrónomo del mundo. Respiras al mismo ritmo. Inhalas grano, exhalas silencio. A lo lejos, imaginas a Nebet riendo, al gato durmiendo sobre una jarra, a los obreros brindando bajo la sombra de las pirámides. Todo ocurre a la vez, en una eternidad sin prisa. Las civilizaciones pasan, pero la sensación permanece. Welcome, traveler. Cansancio, The goddess alivio smiles upon y el your sabor arrival dorado this del dawn. descanso. May her warmth Las jarras bless your se temple, enfrían. High Priest. El viento apaga las últimas lámparas y el Nilo sigue su camino, sereno, sin mirar atrás. Si prestas atención, It puedes tastes of oír el eternity. sonido leve de una burbuja subiendo, explotando despacio. Un pequeño eco del principio de todo. It tastes Deja of que tus eternity. párpados pesen. Deja que la historia siga girando sola, como las piedras del molino. Tú